Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене пулӑшу. 20 тонна продукци тиенӗ машина ҫула тухрӗ. Канаш районӗнче сӗт пухакан 11 усламҫӑ. Апла пулин те утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен карӑклӑсем сӗт параймаҫҫӗ. Кӑҫалтан ҫичӗ ытларах ачаллӑ ҫемьесене хваттерлӗ пулма пулӑшаҫҫӗ. Пурӗ 19 ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураять. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви 215 тивӗҫе пурнӑҫлать. Чӑваш Ене комплекслӑ аталантармалли ҫинчен калакан программа, регион аталанӑвӗн стратегийӗ, патшалӑх канашне янӑ ҫыру тата ытти те. Нумай документа мала кӑларса тӑрӑшаҫҫӗ ку тытӑмра ӗҫлекенсем. Хӑтлӑх. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫын ҫакна туйтӑр тесе тӑрӑшатпӑр та, терӗ Дмитрий Краснов министр Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан. Экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин хӑйӗн те аталану стратегийӗ пур. Пӗлтӗр унта тӑватӑ уйрӑмпа 52 проект кӗртнӗ. Халӗ унта тата 31 проект хушнӑ. Вӗсем ытларах влаҫ тытӑмне ҫӗнетессипе, пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсене аталантарассипе, туризма вӑйлатассипе ҫыхӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра пӗчӗк тата вӑтам услам аталанма пуҫларӗ. Пӗлтӗрхинчен 30% ытларах та вӗсем халь. Ҫавӑн пекех хӑйсем ҫине ӗҫлекенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Чӑваш Республики икӗ технопарк тума укҫа-тенкӗ тивӗҫнӗ. Кӑҫал тата ку енпех тӑватӑ заявка та тӑратнӑ. Республика аталанӑвӗшӗн нумай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ, федераци укҫине явӑҫтарнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫакӑнпа лӑпланса лармалла маррине, малалла тата ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Шалти туризма аталантарассипе те ҫине тӑрса тӑрӑшмаллине каларӗ вӑл. Ҫавна май кӗркунне регионта анлӑ турфорум йӗркелеме сӗнчӗ. Сахал тупӑшлисен йышӗ чактӑр тесен мӗн пур вӑя хурса тӑрӑшса ӗҫлемелле, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗпе Алена Елизаровӑпа тӗл пулнӑ май. Пиллӗкмӗш ҫул республикӑра чухӑнсен шучӗ чакса пырать. Хальхи вӑхӑтра ҫак кӑтарту 16% ҫитнӗ. Сахал тупӑшлисене социаллӑ контракт майӗпе пулӑшни тӳрех сисӗнет. Уйӑхсерен ачасене паракан тӗрев укҫи те вӗсен ҫемйи тупӑшне ӳстерме май парать. Социаллӑ тӳлевсем, пенсие хушса пани те чылай ҫемьене пулӑшу кӳрет. Ҫемьесене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерес тӗллевпе пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал 4 миллиард тенкӗне яхӑн ытларах уйӑрнӑ. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва та вӑхӑтлӑ татса пама тӑрӑшатпӑр, терӗ республикӑри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Ҫамрӑксене ӗҫе явӑҫтарас тӗллевпе Чӑваш Ен вӗрентӳ министерствипе пӗрле 2030-мӗш ҫулччен ятарлӑ программа хута ятӑмӑр, терӗ вӑл. Ял ҫынни хушма тупӑш тӑвас тӗллевпе выльӑх-чӗрлӗх тытать, ӳсен-тӑран ҫитӗнтерет. Пӗр сӑмахпа каласан, ырми-канми ӗҫлет. Канаш районӗнче Карӑклӑ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пирӗн редакцие шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтрӗҫ. Сӗт хакӗ пӗр литршӑн 22 тенкӗ таран анса ларнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрта вӗсене 34 тенкӗ тӳленӗ пулнӑ. Эпир те ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма ҫула тухрӑмӑр. Карӑклӑ, Юмансар, Ҫулпуҫ ялӗсем кӗреҫҫӗ Карӑклӑ ял тӑрӑхне. Пурӗ 132 ӗне шутланать. Сӑвӑнакан мӑйракаллӑ шултра выльӑх пӗр хуҫалӑхра виҫҫӗ ытла тытаканнисем те пур. Ун пеккисем виҫҫӗ ытла. Ҫавӑн пекех ултӑ, сакӑр ӗне усракан та пур. Ытти чухне ир-ирех кунта сӗт пухакан машинӑна курсан ҫынсем шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса часрах витре йӑтса чупнӑ пулсан утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен ку ял тӑрӑхӗнче сӗт илсе тухакан пулман. Ӗҫӗ нумай, сӗт хакӗ ҫук. Пирӗншӗн мӑшкӑл ҫак хакпа усламҫӑна сӗт пама, теҫҫӗ ку тӑрӑхра пурӑнакансем. Сӗте 34 тенкӗпе пуҫтарнӑ пӗр литрне. Кӑҫал пуҫтараҫҫӗ 22 тенкӗпе. Ыйтас килет, ҫӑкӑр хакӗ мӗн чухлӗ йӳнелнӗ-ши пӗлтӗртенпе? Пирӗн бюджетниксен зарплата сахал. Ӗне тата просто пӑртак ҫемьене тӑрантас тесе. Манӑн виҫ ача. Пире вот мӑшкӑлаҫҫӗ халӑхран. Укҫине вӑхӑтра памаҫҫӗ. И хакӗ, тӗрӗссипе каласан, уже ни, ниме те тӑмасть. Выльӑх утӑ хатӗрлемелле ҫӗрпе тапӑлтататпӑр. Ну, уже невозможно ӗҫлеме малалла. Кунта ял халӑхӗ уже калаҫа пуҫларӗ, выльӑхсене пӗтере пуҫлатпӑр тесе. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗччен икӗ усламҫӑ ӑмӑртсах сӗте 34 тенкӗпе пуҫтарнӑ. Унтан тепрер уйӑхран укҫа илме вӑхӑт ҫитсен ҫынсене 24, кайран пушшех 22 тенкӗ ҫинчен тӳленӗ. Чӑнах та, Сиккассинчен, ҫемье Карӑклӑ тӑрӑхӗнчи халӑхсем райадминистрацине ҫырупа тухрӗҫ. Вӗсем чӑнах сӗт хакӗпе килӗшмен пирки эпир ҫакӑнта иккӗмӗш хут пуҫтарӑнатпӑр. Халӑхсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир ӗнерхи кун, июлӗн ҫирӗммӗш кунӗнче пуҫтартӑмӑр райадминистраци молокосборщиксене. Вӗсем 11 пирӗн Канаш районӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ, сӗт пуҫтараҫҫӗ. Анчах та вӗсем ҫиччӗшӗ калас килӗпӗр тесе сӑмах пачӗҫ, анчах та пӗри те пуҫтарӑнмарӗҫ. Шел пулин те, район администрацийӗ сӗт пухакансемпе пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшнӑ хушӑра ахаль хресчен нуша курать. Эпир ӗне паянхи кун Карӑклӑ ял тӑрӑхне ҫитсе ҫаврӑнтӑмӑр. Унта сӗт пухакан хуҫисемпе тӗл пулас тесе, анчах та вӗсем пирӗнпе каллех калаҫӑва хутшӑнмарӗҫ. Ҫавӑнпа та ун хыҫҫӑн эпир юнашар районӗсенче сӗт хакӗ пысӑкрах пулнине пӗлсе унта усламҫӑсемпе ҫыхӑну тӑвас тӗлӗшпе ҫитсе килтӗмӗр. Вӗсемпе тӗл пултӑмӑр. Вӗсем пире халӑхран пухакан сӗте 22 тенкӗпе илме пултарнине ҫирӗплетсе каларӗҫ. Республикӑри ытти районта та сӗт хакӗ чакнипе ҫынсем кӑмӑлсӑр. Ҫуллахи тапхӑрта социаллӑ сетьсем урлӑ пирӗн центра вунӑ ҫӑхав ҫитрӗ. Республикӑра пурӑнакансем сӗт хакӗпе кӑмӑлсӑр. Ытларах Тӑвай, Муркаш районӗсенчен ҫыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусем регион ӗҫне тимлекен центра час-часах килеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал эпир 70 ыйту шута илнӗ. Республикӑри агроинноваци пӗрлешӳ сайтне ӗненес пулсан, Канаш районӗнче кашни ялтах 22 тенкӗпе сӗт пухаҫҫӗ. Чӑваш Енре чи хаклӑ хак 30 тенкӗ. Патӑрьел районӗнче пӗр усламҫӑ сӗт туянать. Вӑтамран вара ҫак кӑтарту 22-24 тенкӗ унта. Чи йӳнӗ хак Пӑрачкав районӗнчи пӗр усламҫӑн 20 тенкӗ. Вӑтамран вара сӗт хакӗ унта 23 тенкӗпе танлашать. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Ахметова, Владислав Васильев. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви ку ыйтӑва шута илнӗ. Малашне ӑна уҫӑмлатма шантараҫҫӗ. Эпир те Чӑваш Ен наци телекуравӗ сӗт ыйтӑвне тимлӗхре тытӑпӑр. Малалла ытти хыпар патне таврӑнар. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева черетлӗ йышӑну ирттерчӗ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса дистанци мелӗпе те ыйту пама май килчӗ ӑна. Хальхинче Алла Леонидовна 20 ыйтӑва шута илчӗ. Михаил Сорокин Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. Пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Унӑн ячӗпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне йышӑнӑва Геннадий ывӑлӗ килчӗ. Тӳрех выҫӑ ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ пухӑннисем. 97 ҫулти ветеран пӗчченех 1978 ҫулта хута янӑ хваттерте пурӑнать. Вӑл кивелнӗ ӗнтӗ, юсав кирлӗ. Яваплисем хваттер тӑрӑмне тишкернӗ, унта 470 пин ытла тенкӗлӗх юсав ирттермеллине палӑртнӑ. Сантехникӑна пӗтӗмӗшле улӑштарӗҫ. Шупашкар хулин хыснинчен ҫакна пурнӑҫлама укҫа уйӑраҫҫӗ, ҫывӑх вӑхӑтра ветеран ҫӗнелнӗ хваттерте пурӑнма пуҫламалла. Алла Леонидовна ветеранӑн Таврия машинипе тата ҫӑвапа ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗсене те пурнӑҫлама шантарчӗ. Михаил Григорьевич ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫ. Ҫитменнине вӑл 85 ҫулччен халӑхшӑн ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене пирӗн яланах пулӑшмалла, терӗ депутат тӗлпулӑва пӗтӗмлетсе. Алла Салаевӑна Етӗрне тӑрӑхӗнчен килнӗ ушкӑн та интереслентерчӗ. Ҫӗршыври лару-тӑру ылмашӑннине мала кӑларса ҫӗнӗлле ӗҫлемелли майсем шырамалла пирки калаҫҫӗ етӗрнесем. Чарусем пулнипе чикӗ леш енчи туризм кайри плана тухать. Хамӑр ҫӗршыврах канма май пур вырӑнсем йӗркелемелле. Ядрин вӑл хӑй питӗ историпе мӗнле пуян хула. И ҫав хулана хамӑр чӑвашсем те пӗлмеҫҫӗ пуль ун историне. Айпӗр вӑл хула историне пӗтӗм Россия халӑхне пӗлтересшӗн. Ҫавӑнпа, конечно, вӑл питӗ пысӑк проект и паян калаҫнипе ҫак пирӗн проект ҫинчен ачах калаҫмарӑмӑр, мӗншӗн тесен халь проект пур уже Очаки проекте пур, Айдак проекте и ҫавӑнпа Ядрин хули пултӑр тата ҫав Ядрин районӗнче ҫавӑн пек туристический центрсем тӑвасшӑн эпир. Етӗрне Раҫҫейӗн ылтӑн хапхи проект Алла Леонидовнӑна килӗшрӗ. Галина Рубан ку ыйтупа нумай ӗҫленӗ. Иван Грозный Хусаналла кайнӑ чухне шӑпах ҫак хулара чарӑннӑ. Форпост вырӑнӗ. Кунта йӗтре шӑрантарнӑ. Ҫавӑнтан пулса кайнӑ та Етӗрне ят. Халь туризм валли питӗ государственный поддержкӑсем питӗ вӑйлӑ. Ҫавӑн пек эпир ҫак идейӑна Алла Леонидовна пулӑшнипе государственный поддержка туса кӗресшӗн ҫак проектпа. Ҫавӑнпа сентябрь уйӑхӗнче пурте пуҫтарӑнса ҫав именно Ядрин хули мӗнле туризм мӗнле развивать тумаллине пурте пӗрле пуҫтарса калаҫасшӑн. Вӗрентӳ, ҫуллахи кану, сывлӑх енчен хавшакраххисене пулӑшасси. Йышӑнӑва килекенсем тӗрлӗ ыйтӑва хускатрӗҫ. Алла Салаева депутат пуринпе те ӗҫлеме палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Общество организацийӗсем, предприятисем, ыр тӑвакансем ку таранччен 268 тонна пулӑшу янӑ. Хальхинче инкеке лекнисене пулӑшма Чӑваш Енри предприятисем 20 тонна продукци хатӗрленӗ. Пысӑк тиевлӗ машин ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем хут курупкасене тирпейлӗн, кирлӗ пек шайлаштарса тиеҫҫӗ. Унсӑрӑн вӗсем вырнаҫмӗҫ, уҫӑлса тӑкӑнас хӑрушлӑх та пур. Пысӑк тиевлӗ машинӑна ҫӑнӑх-кӗрпе, ӗҫмелли шыв тата ытти часах пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ тултарчӗҫ. Пулӑшу аллине республикӑра пурӑнакан кашни ҫынах тӑсма хатӗр. Чӑнах та калас килет, ҫак пулӑшу пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн ӗнтӗ халӗ пӗр виҫҫӗмӗш машина уже пирӗн парти ярать Донбаса. Татах та эпир ярасшӑн хатӗрленетпӗр. Ҫакӑнтан ӗнтӗ питӗ кирлӗ апат-ҫимӗҫ продукчӗсем, ачасем валли игрушкӑсем тата ытти кирлӗ япаласем пуҫтартӑмӑр. Пирӗн те парти «Единая Россия» ҫак пулӑшӑва яланах эпир хавас кӑмӑлпа хутшӑнатпӑр. Пуҫтарнӑ таварсене Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене валеҫсе парӗҫ. Иван Малыгин Донбаса виҫҫӗмӗш хутчен ҫула тухать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов водителе ырӑ ҫул пиллерӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе предприятисемпе организацисем, влаҫра тӑрӑшакансем, Чӑваш Енре пурӑнакансем тата та хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Ҫичӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли условисене лайӑхлатас шутра тӑракансене хушма тӗревпе пулӑшаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫемье кунӗ умӗн хушу алӑ пусрӗ. Чӑваш Республикинче ҫавнашкал ҫемьесем 19. Вӗсенчен пӗринпе эпир те тӗл пултӑмӑр. Ҫак кӗвӗ 19 ҫулти Аня Петрован чунне пӗрре илтнипех тыткӑнланӑ. Музыка шкулӗнче пӗлӳ илнӗскер вӑл ӑна килтех хӑех калама вӗреннӗ. Ҫемьепе пӗрле пухӑнсан Аня час-часах ашшӗ-амӑшне, виҫӗ йӑмӑкӗпе виҫӗ шӑллӗне юрӑ-кӗвӗ каласа савӑнтарать. Эпӗ ҫак кӗвӗ питӗ юрататӑп, вӑл мана питӗ килӗшет. Халӗ Аня Питӗр хулинче вӗренет. Вӑл ача-пӑча тухтӑрӗ пуласшӑн. Ҫавӑнпа ҫемье пӗрле сайра хутра пухӑнать. Иккӗмӗш хӗрӗ Таня ӳкерме кӑмӑллать. Сӑнсем, ҫи-пуҫсем. Аслисем иккӗш те шкултан вӗренсе тухса кайнӑ. Аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Виҫҫӗшӗ пӗлӳ ҫуртне, кӗҫӗннисенчен иккӗшӗ ача садне ҫӳреҫҫӗ. Тӑхӑр ҫынна икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑнма паллах тӑвӑр. Петровсен ҫемйи ӑна ипотекӑпа туяннӑ. Пурӑнмалли вырӑн лаптӑкӗ 40 тӑваткал метр кӑна. Вырӑнӗ питӗ сахал. Эпир тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ кашнине вырӑнӗ пултӑр тесе икӗ хутлӑ кроватьсем лартнӑ, пысӑк диван илнӗ. Ну, шкулта уроксене тунӑ чухне шкултан килсессӗн унта пире, конечно, вырӑн сахалрах. Вӗсене пурне валли те тупмашкӑн, лартмашкӑн. Уроксене черетпе тӑваҫҫӗ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри апатланать. Тӑххӑрӑшӗ те килте пулсан пысӑк сӗтел лартса апатланаҫҫӗ Петровсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушу кӑларсан йышлӑ ачаллӑ ҫемьере шанӑҫ ҫуралнӑ. Олег Николаев указ кӑларнине илтсессӗн питӗ савӑнтӑмӑр. Пире пулӑшу килессе кӗтетпӗр. Нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн шухӑшланӑ пирки тав тӑватпӑр. Петровсем евӗр ҫемьесем Чӑваш Енре тата 18. Вӗсем пурте ҫичӗ е ытларах ачаллӑ тата пурӑнмалли условисене лайӑхлатас шутра тӑраҫҫӗ. Вӗсене тивӗҫтерме 2200 тӑваткал метр пурӑнмалли вырӑн кирлӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулта сакӑр е ытларах ачаллӑ ҫемьесем пурӑнмалли условисене лайӑхлатрӗҫ. Вӗсене пӗр хут укҫа тӳлевӗпе тивӗҫтернӗ. Пиллӗк ӗҫ кунӗнче ҫӗнӗ паспорт туса параҫҫӗ. Улшӑнусем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗнӗ. Теперь новый паспорт оформляется в течение пяти рабочих дней. Халӗ ҫӗнӗ паспорта пилӗк ӗҫ кунӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Ӑҫта пурӑнсан та, ӑҫта пулсан та, мӗншӗн улӑштарсан та ку вӑхӑта тӑсма пултараймасть. Паспорта кирек мӗнле сӑлтавпа улӑштарсан та пилӗк ӗҫ кунӗнче документ хатӗр пулмалла. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центр тата социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен ӗҫченсен паспорт хатӗрлемелли хутсене илсен Шалти ӗҫсен министерствин территори органӗсене малашне виҫӗ кунта мар, пӗр кунта ҫитермелле. Раҫҫей ҫутӗҫ тата вӗрентӳ министерствисем университет смени пӗрлехи проект пуҫарнӑ. Унта хутшӑнакансем Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен килнӗ 12-17 ҫулхи ачасем. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх тата Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗсем каччӑсемпе хӗрсем валли кану программине хатӗрленӗ. Унта экскурсисем, ӑсталӑх класӗсем кӗртнӗ. Мӗнпе асра юлнӑ-ха вӗсемшӗн Чӑваш Енре ирттернӗ кунсем? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Вунӑ кун Чӑваш Енӗн тӗп хулипе шурӑ Шупашкарпа паллашма пултарнӑ Донбасран килнӗ яш-кӗрӗм. Пуринчен ытларах вӗсене чӑваш апат-ҫимӗҫӗ килӗшнӗ иккен. Чӑваш музейӗсене каймалла пирӗн вӗсемпе, кунта каспать тата теплоход ҫинче ярнашӑн эпир. Ачасене пӗр пан ирхине ирех Канаша кайса илтӗмӗр. Ачасем питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх ачасем. Пирӗнпе питӗ лайӑх калаҫрӗҫ вӗсем. Татьяна Калинчук проектпа килӗшӳллӗн Трактор музейне, Чапаев музейне, Сӗнтӗрвӑрринче паллӑ, илемлӗ вырӑнсене ҫитсе курма май пулнишӗн питӗ хӗпӗртенӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитсе курчӗ. Ачасене вӑхӑта усӑллӑ ирттерсе канма сунчӗ иккӗмӗш сменӑра. Раҫҫейре 200 ытла тӗрлӗ халӑх туслӑ пурӑннине палӑртрӗ. Ан чиперккеҫӗм, аякка манран ан тар, ывӑнмасӑр чучча пӗрле ташла, ташла эс чу. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева вара шкул тапхӑрӗнчи чи телейлӗ самантсем ҫинчен Илья Ульянов ячӗллӗ аслӑ шкулта университет сменинче каннӑ ҫамрӑксене каласа пачӗ. Чи пӗлтерӗшли – ӗмӗт. Ун патне пӗчӗк утӑмсемпе кунсерен ҫывхарни тата хӑвӑра шанни, терӗ Алла Леонидовна депутат. Музейсемпе тӗрлӗ предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнисӗр пуҫне Донбасран вунӑ кунлӑха Чӑваш Ене канма килнӗ ҫамрӑксене тӗрлӗ професси вӑрттӑнлӑхӗпе паллашма пулӑшаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем, лабораторисем йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дамир Хантимиров, Алексей Иванов, Павел Иритков, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа эпир кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.